Сэ слъэгъуам хуэдизкӏэ сурэт, видео ӏэджэ уиӏэс, ауэ нэхъыбэм къуршхэм, а бгы лъагэм удэкӏам дей адыгэ нэхъ сэркӏэ нэхъ мыхьэнэшхуэ иӏэр адыгэ ныпыр укъэпӏэтыр, узэрыӏыгъс. Аращи, къуршым удэкӏыху адыгэ ныпыр богъэлъагъуэри, уи дежкӏэ сыт хуэдэ мыхьэнэ абы иӏэр? Сыт щхьэкӏэ абы адыгэ ныпыр апхуэдэ бгым сыдэкӏая, сыдэкӏуея, сыдэкӏа жыпӏэу узэрыӏыгъыр адыгэ ныпыр? Сыт щхьэкӏэ адыгэ нып? Ну, сэ сыадыгэщ. Сэ сыадыгэщ. Адыгэхэр ауэдэу куэд дыхъуӏымэ, куэд дыхъуми, псори дызэбгрыдза. Месыр уэ Тыркумкӏэ ущыӏэ, хэт Иорданиемкӏэ щыӏэ, хэт нэгъуэщӏыпӏэ къэралхэмкӏэ щыӏэ. Аращи, дэ куэд дыхъуӏымэ. Сэ сыадыгэщи, сэ си ныпыр сытым дежи сӏыгъщ, сэ бгы сыт хуэдэ сыдэмыкӏуеями си гъусэщ. Зэзэмызэ цӏыхухьэр къызоупщӏ, си ныбжьэгъухьэр къызоупщӏ: Уэ Урысейм ущыщ, уэ урыс ныпыр хьэ умыӏыгърэ, уи ныпыр урыс ныпым ещхькъым, жаӏэурэ къызжаӏэ. Итӏанэ къызоупщӏыр: Мис мыбы тет дамыгъэ цӏыкӏу сыт къикӏыр, жаӏэурэ къызоупщӏ, уи ныпым сыт къикӏыр, вагъуэ тетхьэм сыт къикӏыр, жаӏэурэ мис ауэдурэ къызоупщӏыр, ауэдэ упщӏэхэр къызат. И жызоӏэж, мис мыращ ди лъэпкъым теухуауэ дыздэпсэур, абыхэм теухуауэ жызоӏэж, нэхъыбэ къащӏэу къызолъытэ. Ара, сэ сыадыгэ, нэгъуэщӏ нып къысхуехьэкӏӏымэ.